Muri ANACOP hokorwa iki, gikorwe nande, kugira umunsi mukuru mpuzamakungu uterere bimwe biboneka mu iterambere ry'ikibano? Murakoze cyane. Jewe icokorwa n'abogikora no i message canke ubutumwa no bitumbereza ku mashirahamwe ajejwe abakenyezi, cane cane Forum des Femmes, yuko yokura amaboko mu mpuzu, igategura, ikagira ama descentes, ikaja kuri terrain, ikaja gusigurira cane cane wa mugwi w'abakenyezi bataronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishure, bakaja kubasigurira intumbero y'uyu munsi mukuru w'abakenyezi, nabo bakiyumva barye bakenyezi, kuko abize bobo baronka inyigisho ahatandukanye, baraja mu ico nokwita ama formations atandukanye, bagasigurirwa. Niyo umunsi mukuru ubaye, baragenda kuri stade aho wabereye, kuko kenshi usanga bariko baravuga ingene uwo munsi mukuru watanguye, ico umaze, byose barabivuga. Mugabo wa mukenyezi atagiriwe amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishure, wa hariya hasi iwacu, baba mawe ba hariya, rero barya bajejwe Forum des Femmes, ndabahamagarira kuzogira ama descentes, bakaja kuri terrain, bakaja gusigura uyu munsi mukuru, kugira ngo bose, abakenyezi bose, tuwumve kumwe intumbero yawo, kugira nk'uko uyu muhinga yabivuze, uwo munsi mukuru ugeze ntihagira abawutahura. Na ikindi, no tumbereza ubutumwa kuri leta, leta igashigikira ayo mashirahamwe y'abakenyezi, kugira ngo ikashigikira mu bikenewe, kugira ngo ayo mashirahamwe ashobore gukora neza anonokewe, babafavorize mu vyerekeye vy'amategeko n'ibindi basaba. Ego, niko no. Ikiganiro muriko murumviriza ni Mukenyezi Menya, ikiganiro kiba yagira ku iterambere, ikiganiro kiba yagira ku ruhara rw'umukenyezi mu iterambere ry'ikibano. Turiko turabira hamwe, turi kumwe n'abahinga banonosoye mu bijanye n'iterambere ry'ikibano, uruhara rw'umunsi mukuru w'abakenyezi mu iterambere ry'ikibano. Turamaze kurabira hamwe umunsi mukuru w'abakenyezi watanguye gute, ryari, hehe, ndetse turamaze no guca ku bibazo bijanye n'uwo munsi. Dusubire kwa Ndayisenga Oscar. Mbega umunsi mukuru w'abakenyezi ufasha gute mu gushigikira iterambere ry'ikibano? Umunsi mukuru w'abakenyezi urafasha rwose mu gushigikira iterambere ryo mu kibano. Gute? Ubwa mbere, uributsa umukenyezi uruhara rwiwe, ico ategerezwa gukora, ibyo yofatirako kugira ngo akore ikibano gitere imbere. Ibyo rero biboneka ryari? Biboneka mu gihe abakenyezi bamaze kwitahura, biboneka mu gihe umukenyezi yafashe ingingo, akamenya ati uburenganzira bwanje buva ngaha bukagarukira ngaha, ndabukoresheje burashobora gutuma ibintu bigenda neza. Ivyo bica bitujana kumenya neza aha iwacu mu gihugu c'u Burundi, dusanga abakenyezi bashika ku bice 70 nivyo biri mu gisata c'uburimyi nk'akarorero. Ibyo bice 70 rero nibo barima. Usanga abagabo akenshi muri kino gisata batagwiriye mu rwose. Hanyuma waja kuraba ku bijanye na transformation canke guhingura ibyavuye mu mwimbu, uja gusanga abakenyezi ubusa n'igice kimwe ari bo bonyene bari mu guhingura ibyavuye mu burimyi. Tuca twibaza rero, mbega hano hantu abakenyezi baramaze kwitahura? Kubera abakenyezi bamaze kuba bangana uko mu bijanye no guhingura umwimbu wavuye mu bikorwa bakoze. Bisigura ko ari ikibazo kidasanzwe, kubera ko ntibaja kuronka uburyo bukwiye kugira ngo babwifashishe mu gukora imigambi ishobora guteza imbere ikibano. Gute? Nk'akarorero, umukenyezi yarimye ihegitari y'ibigori, akaca abishora. Amaze kubishora, ikiro kw'ibeyi ya leta bavuga ko ari 1700 canke n'800 gutyo. Ariko ikiro kimwe iyo ugisize mu gihinguye, usanga hagiyeko ayandi mafaranga. Mu yandi majambo, ugerageje kuraba, kiragurwa hagati y'2000 n'2500. Dufatire ku 2500 aba yiyongeyeko. Aho oye ayarengako, ni ukuvuga ko aca atora uburyo ariko aratransforma. Mugabo urumva ko aba atoye menshi par rapport y'uwarimye, akabagara, agasarura, agashora. Bisigura yuko umukenyezi nk'ubu uye bobitahura, bakaca baba muri bamwe bashinga amashirahamwe afatiye mu guhingura ivyavuye mu myimbu. Ivyo vyofasha rwose iterambere ry'ikibano, kugira ngo dusanzwe tuzi ko abakenyezi basanzwe ari abantu bafise impano yo kubungabunga ibyo bajejwe, kubungabunga ibyo baronse. Uzogenda urabe no mu mashirahamwe menshi, mu masosiyete menshi, abantu babika umwimbu canke babika ubutunzi, akenshi uzosanga ari abafasoni canke abakenyezi. None ivyo kubera iki? Kubera ko bizwi ko impano yo kubungabunga bayifise. Ivyo rero hamwe bobikorerako, byo bica bituma iterambere ry'ikibano rishoboka, kubera ko ivyo birabaha izindi nguvu zituma biyumvira ibikorwa bishasha bishobora gutuma baronsa akazi bagenzi babo, bituma bishoboka yuko bariha amakori, kubera ko iyo amakori agwiriye agaruka mu bene gihugu. Mu yandi majambo, agaruka gufasha iterambere ry'ikibano kugira ngo rishoboke. Rero ivyo nivyo novuga ko bisanzwe umukenyezi canke ibikorwa vy'umukenyezi mu iterambere ry'ikibano biraheza ngaho bigakunda, kubera ko umukenyezi aba yamaze kwitahura. Abakenyezi baba bashoboye kwiteza imbere, baba batanguye kumenya uruhara rwabo biturutse canke biciye muri kino kiganiro. Ngo dusubire kwa Mibiro Isidora, iyo bavuze n'izihe ntambamyi zibonekeza zifatiye kuri uyu munsi mukuru w'abakenyezi, intambamyi zishobora kwibonekeza canke abakenyezi bashobora kuba bahura nazo, zishobora kuba zituruka kuri uno munsi mukuru mpuzamakungu w'abakenyezi? Murakoze cyane. Intambamyi zishobora kwibonekeza zifatiye kuri uyu munsi mukuru w'abakenyezi, novuga mu ma côtés abiri. Hariho intambamyi nziza n'intambamyi mbi. Reka mpere ku ntambamyi nziza. Intambamyi nziza, uyu munsi mukuru w'abakenyezi, nk'uko twatanguye ikiganiro tubivuga, intambamyi nziza ziratuma umukenyezi ajya ahabona, ahindura ivyiyumviro, agakura amaboko mu mpuzu, agateza imbere ikibano, umuryango wiwe, ndetse n'igihugu muri rusange. Babisiguye mu kuja mu makoperative, mu kwiga, bakiga amashure meza meza, maze igihugu kikabizera, bakaronsa ubuzi muri leta, bakaja no mu mabanga afata ingingo mu gihugu. Izo ni intambamyi nziza ndiko ndavuga. Ibice 30 barabibahaye. Sinzi. Mugabo turareklama n'ibindi, kuko nitwe turi benshi. Bingana 30, menga ntibirakwira. Ntibirakwiranye. Ibice 30 barabifise. Turabifise. Ibice barabifise. Ibwirizwa shingiro rirabibarekurira. Mugabo ugiye kuraba ntuzeye, sinzi ko nibuka les statistiques neza, ntibirakwira, biracari hagati ya 22 na 23. Ariko twizere ko iyo bimaze kwandikwa mu ibwirizwa shingiro, ari naho novuga ko amategeko menshi y'igihugu ari mu ibwirizwa shingiro, twizere ko nimba bitarashika, bitarashobora gushika ngo vyuzurane nyene ibice 30, twizere ko abakenyezi borema bakagira icizere ko ibice mirongo Yari itatu intango nziza. babifise. Yari intango nziza kugira ngo bashike no kuri 50. 50, papa, yego. Ivyo birashobora gushoboka, ariko mu gihe uno munsi donc bitahuye, ndavuga kwitahura, bakava hariya iyo bari, bagahanahana ivyumviro, nabo nyene bagashobora guterera. Na cane cane abo bakenyezi baciye ku ntebe y'ishuri Abo nibo barafise uruhara rudasanzwe kugira ngo bafashe barya abandi bakenyezi bataciye ku ntebe y'ishuri, bikunde bashobore gufashanya kugira ngo ivyo bice babikwize, mbere banabirenze. Ego, nico dusaba, nk'uko uko umunsi mukuru w'imasi igeze, murabona ko uhimbazwa, abantu bakaja muri stade, amajambo akavugwa. Forum des femmes ivyo yama ibisaba kudukwiriza izo 30 turekuriwe n'ibwirizwa nshingiro, bibaye ngombwa no kuzirenza, kuko nk'uko umuhinga Oscar yabivuze, twe turi benshi. Izo ni intambamyi nziza nariko ndavuga. Hanyuma navuze abakenyezi barugurutse, nk'uko sinari nabivuze mu mwidondoro, jewe nkora mu kigo ANACOOP. Rero Oscar yaje kugisigura ku kibazo giheze. Twe ANACOOP n'ikigo ca leta kijejwe guha intumbero no guteza imbere amashirahamwe y'amakoperative mu Burundi. Rero nk'uko twebwe tubibona, abatwitura, amakoperative menshi dufise n'ay'abakenyezi. N'ay'abakenyezi, urumva ko aribo bagira iterambere, bumvise umugambi wa leta wo gukorera hamwe, kuko murazi yuko nyamwigenda katarimira impeshi, baraja hamwe kugira ngo bagwize umwimbu nk'uko igihugu kibidusaba, maze igihugu gitera imbere, kironke ibi na biriya. Ego. Twizere rero ngaho ko ntuzeye ibishoka hanze bigiye kugwira. Ariko ikibazo umuntu ashobora kwibaza ni kimwe. Uno munsi muravuze ko amakoperative menshi yagizwe n'abakenyezi. Ego. Ariko kandi tukabona ko tukibona abakenyezi ari bo uno munsi bataratera imbere, tukibona ko abagabo aribo bakiri imbere, kandi muvuze yuko amashyirahamwe menshi uno munsi dufise muri ANACOOP, bisigura ko dufise uno munsi mu gihugu cy'u Burundi abakenyezi, amakoperative menshi ari abakenyezi. Rero nahanyu kugira nte nko kuraba ico muhinyanyura kugira ngo dufatiye kuri uko kugira kw'amakoperative, kuri ayo mashirahamwe y'abakenyezi, Ni inzira nziza. nayo nyene dushobore kubonamwo, donc dushobore kubonamwo ikindi kintu Cahindutse. cyahindutse, dushobore kubona abakenyezi uno munsi iterambere ryabo ryahindutse. Mbega mwobandanya mukaducira ku ntambamyi zishobora nazo nyene gutuma umukenyezi, intambamyi zituma umukenyezi adashobora kwisanzura canke kwigaragaza mu bintu ashoboye? Izo ntambamyi aho novuga harimwo abashingantahe bubakanye. Hariho abashingantahe bashobora kubera intambamyi umukenyezi mu iterambere ryiwe, umukenyezi agashaka ko kuja mu bikorwa bishobora guteza imbere ikibano n'igihugu muri rusangi, mugabo umugabo akamubera intambamyi, iti ayo mashirahamwe mwirirwamwo, guma ngaha, kora ibi n'ibi, kandi umukenyezi yashaka kuja muri ico gikorwa, mugabo umufasha wiwe akamubera intambamyi. Aho rero nkaca mpamagarira abashingantahe ko abakenyezi batahuye, aribo benshi batahuye nkuko nabivuze, bari mu makoperative, bashigikire abafasha babo. Nimba yiyumviriye akagambi, umugabo ashigikira, avuga ati cubikora uku, agatanga intumbero, kuko murazi yuko umugabo ari we mutwe w'urugo. Umugore yiyumviriye wenyene, umugabo adashizemwo ukuboko, atamushigikiye, ntivyotera imbere gose. Nivyo vy'ivyo rero, nkuko uhejeje kuvuga ati none ko abakenyezi benshi aribo bari mu mashirahamwe, ko ata mpinduka tubona, ngira ngo wosanga abagabo. Bataca bapfuya, barabura appui, barabura ibishigikizo. Ndabahamagare rero kuba ibishigikizo vy'abakenyezi bashaka kuja mu iterambere. Ego. Twizere ko abagabo bariko baratwumviriza, na cane cane bashobora kuba ari bo bariko baratuma abakenyezi baba badashobora kwiteza imbere, badashobora kurenga bwa burenganzira twariko turavuga, bakabima uburenganzira bwabo bufatiye no kurondera itunga ry'umuryango, kurondera iterambere ry'umuryango, guterera mu kibano, guterera mu iterambere ry'igihugu, ko bo kwikebuka bakaba abagabo beza, ahubwo bakabafasha, bagafasha abo bubakanye kugira ngo nabo nyine bashobore gushika ku iterambere rimeze neza, iterambere rizofasha umuryango, rigafasha n'ikibano, ndetse rigatandukira, rigafasha n'igihugu. Tugaruke kwa Oscar. Turiko turaheraheza kino kiganiro. N'akahe karusho ko kwibuka no guhimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi mu guteza imbere ikibano? Imbere y'uko ngaruka ku karusho, reka manze mere nk'uvuga akantu gatoyi ku ntambamyi, intambamyi z'umunsi mukuru w'abakenyezi. Mu kibano harashobora kuba kutawutahura kumwe, ugasanga abakenyezi ubwabo uwo munsi bawutahuye nabi, kubera duhora twumva ko hari aho usanga umukenyezi yatahuye umunsi mukuru, akaca awutahura ukutariko. Nivyo, barafise uburenganzira, ariko kandi barafise uburenganzira aho bugarukira nk'abakenyezi. Ukaca usanga ati kubera rero ari ku munsi mukuru, tuca tubicurika, ivyahora bikora umugabo bice bikora umukenyezi, ivyahora bikora umukenyezi bice neza, rukaca ruba urusobekerane. Aho rero benshi birakunda kubatera ingorane, ari naco gituma twashaka gufasha kugira ngo umunsi mukuru ube akaryo keza ko kwiyumvira, ko gushira hamwe, ko guhinduka, atari ugufatanya canke atari ukurengera. Ugasanga ati kubera rero ku munsi mukuru w'abakenyezi, ati nca ngenda, nzogaruka ejo bukeye. Hariho abavyumva uko. Abandi nabo bakavuga ati uwo munsi mukuru baja kwigiramwo ibintazi, ati nagume ngaho. Ahubwo kaba akaryo keza ko kwerekana by'ukuri ico umukenyezi amaze, na cane cane ko basanzwe bafise impano bahawe n'Imana. Nibaza ko bigoye ku bagabo ingene izo mpano zabo zohindukira zikaba iz'abagabo, kandi nabo hamwe bo bifata uko boba biyambuye kagatega. Iyo ni intambamyi ya mbere. Oscar, ntabakiriyemwo, mbega iyo mwagarutse ku ntambamyi z'uko harimwo abakenyezi bamwe bazi ko umunsi mukuru wahariwe agateka kabo, bafise uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka byose, ndetse no kwibagira icyo bajejwe mu miryango yabo. Je nshobora gutanga izindi ntambamyi. Mbega uno munsi intambamyi zishobora kuba zibonekeza nozifatira ku bice bibiri. Umuce wa mbere, mbega uno munsi abakenyezi bataronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishuri ntibabona ko uyu munsi mpuzamakungu wahariwe agateka k'umukenyezi ushobora kuburaba abakenyezi baronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishuri? Eske iyo ntishobora kuza kuba intambamyi ishobora kuba ikumira bajya abakenyezi bataronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishuri? Ibyo biri muri rwa rukurikirane, aho usanga uyu munsi hariho ikintu kimeze nk'ikiraro, bo nk'imanga itandukanya abantu baciye ku ntebe y'ishuri n'abantu bataciye ku ntebe y'ishuri. Ibyo biraboneka mu mice itandukanye, ariko kandi iyo bishitse mu bakenyezi, ibyo bintu birahari rwose. Ugasanga amashirahamwe, amakoperative, sinzi umuhinga ngaha aragira arabigarukako canke azotubwira mu kindi kiganiro. Usanga abaja hamwe ni ba bandi nyene, kubera ko bafise uko babisangiye n'iki. Ugasanga abantu bize bagira amakoperative yabo, aba ntuzeye nabo bagira amakoperative yabo. Iyo ni intambamyi ikomeye rwose. Nibaza ko abakenyezi bakwiye kurengera, cyane cyane abakenyezi baciye ku ntebe y'ishure, arico bahamagarirwa kugira ngo bafashe n'aba batashoboye kuja ku ntebe y'ishure. Nariko ndavuga rero ibi by'intambamyi, hanyuma n'abagabo bareke kumva ko umukenyezi agiye hamwe n'abandi ico akuramwo kumbura ari ugusambura. Ariko kenshi niko biboneka, ariko kandi siko bimeze, ahubwo ukwiye kuba umunsi ufasha kubaka. Hanyuma mwari mumbajije ati akarusho ku kwibuka no guhimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi. By'ukuri tumvise abakenyezi b'i New York muri 1908, amagogo bari bafise, aho atamushahara bari bafise, aho wasanga bakora amasaha arenze, aho wasanga agateka kabo gahonyangwa izuba riva. Mugabo barakura hasi baravuga bati: Ntibishoboka. Ntibishoboka. Tuza kubona impinduka. Dutegerezwa kugira nte guhindura ibintu. Baca baja mu myiyerekano ati: "Twebwe ico dusaba nta kindi, dusaba ubuzi gukora akazi keza, duronke umushahara, hanyuma habe ukungana kw'amahirwe. Abakenyezi ntitwame turi inyuma gusa, ahubwo kandi badufatireko natwe dushobore kwerekana no kugaragaza icyo dushoboye mu kibano." Ibyo bisigura ko ari akarusho kadasanzwe twibuka uwo munsi, aho tuca dufatiraho kugira ngo tumenye umukenyezi ico agomba gukora. Mbega agateka kanje ndagakoreshe gute mfatiye kuri ibi abakenyezi bakoze? Mbega uyu munsi mukuru nanje ndawifashishe gute kugira ngo nshobore gufasha ikibano n'igihugu? Anezere ko abari twumviriza bagiye baronka umuco umeze neza, nuko turiko turasozera kino kiganiro cacu Mukenyezi Menya, ikiganiro kiba yagira uruhara rw'umukenyezi cyangwa uruhara rw'abakenyezi mu iterambere ry'ikibano. Tugarutse kuri Miburo Isidora, mbega n'akahe karusho ko kwibuka no guhimbaza umunsi mukuru w'abakenyezi, na cyane cyane mu guteza imbere ikibano c'uno munsi? Akarusho ko kwibuka umunsi mukuru w'abakenyezi mu guteza imbere ikibano karahari, ni kanini gose. Kuko umukenyezi yamaze guhindura ivyiyumviro, akitahura, ntatinya kuja mu gikorwa iki canke kiriya, ntiyikumira ngo jewe sinoja kubaka. Ubu urabona ko hari abakenyezi benshi ari abamaso, baraja mu gisoda. Kera wamenga ivyo vyose turakumiriwe, mugabo ubu abakenyezi hariho akarusho. Abakenyezi turabasanga mu nzego nyinshi z'igihugu, ndetse no mu zifata ingingo ariyo, kuko urabona turafise n'abashinga amateka, abashikiranganji b'abakenyezi. Urumva ko akarusho kabaye kanini gose dufashe uyu munsi ku rugero rw'uyu munsi, tugereranije urugero rw'uyu munsi n'urwaho hambere hahise. Hari hazi ko umukenyezi atakindi ari ukuguma muhira, agateka, agasenya, akavoma, akarera abana, nta bindi. Mugubu urabona ko akarusho kahari gose, abakenyezi bari mu maserivisi, niko novuga, menshi yo guteza imbere igihugu. Utirera ati uno munsi abakenyezi. Bataronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishuri baraserukirwa n'abandi bakenyezi mu bisata bitandukanye, haba mu bisata bifata ingingo, mu bisata vya politike, mu bisata vy'iterambere, ndetse no mu bindi. Oscar, turiko turasozera kino kiganiro. Twavuze vyinshi, twavuze akarusho kuno munsi mpuzamakungu hariwe agateka k'umukenyezi. Twaganiriye hamwe, turabona, turaraba akarusho umukenyezi ashobora kuronka kuri uyu munsi. Twarabiye hamwe intambamyi zishobora kubuza umukenyezi uno munsi kubona yoshikira iterambere ryiza, agashobora gufasha urugo rwiwe ndetse n'igihugu, haba n'ikibano. Mbega ku bwawe, hakorwa iki, gikorwe nande, kugira umunsi mpuzamakungu wahariwe abakenyezi ushobore guterera bimwe biboneka mu iterambere ryo mu kibano? Icokorwa ndagitumbereza ku bakenyezi ubwabo. Ica mbere, abakenyezi bitahure, bamenye ko ubu ari umunsi mukuru wo gusubira kwibuka no gusubira kuzirikana ati: mbega ko aba bakenyezi b'iki gihe badufashije kuronka uyu munsi kugira ngo twibuke agateka kacu? Kera bahora bavuga ngo nta saki, nta nkokokazi zibika isake zihari. Sinzi n'uwo munsi ko ariko bikimeze, ariko uko bimeze, abakenyezi hano barakwiye gufatira kuri kano karorero keza kugira ngo nabo nk'abakenyezi b'Abarundi n'Abarundi, nk'abakenyezi b'Abarundikazi, bashobore gufatanya mbere kugira ngo uku kubahirizwa kw'agateka kabo bibafashe kugira ngo ubwa mbere batunganye imigambi y'iterambere, baje mu nzego zifata ingingo. Mu migambwe usanga mu bibanza bifata ingingo bategerezwa kwegera imbere kugira ngo bitoze. Iyo bavuze kwitoza ku mitumba, bakitoza. Twizere ko mubandanya mugira ibihe byiza, ndetse mubandanya munezerwa n'ibiriko biravugirwa muri kino kiganiro. Namaze kubabwira ko kino kiganiro kiri ku musozo, avuga ko turabira hamwe uruhara rw'umunsi mukuru mpuzamakungu w'abakenyezi hano mu gihugu cy'u Burundi, ico ushobora kuba warahinduye mu mibereho y'abakenyezi bariko baritunganiriza imigambi y'iterambere. Nuko mu gusozera kino kibazo, dusozerere kwa Miburo Isidora. Mbega ku ruhande rw'iwanyu canke muri ANACOP, hokorwa iki, gikorwe nande, kugira umunsi mukuru mpuzamakungu uterere bimwe biboneka mu iterambere ry'ikibano? Murakoze cyane. Jewe icokorwa n'abogikora no i message canke ubutumwa no bitumbereza ku mashirahamwe ajejwe abakenyezi, cane cane Forum des Femmes, yuko yokura amaboko mu mpuzu, igategura, ikagira ama descentes, ikaja kuri terrain, ikaja gusigurira cane cane wa mugwi w'abakenyezi bataronse amahirwe yo kuja ku ntebe y'ishure, bakaja kubasigurira intumbero y'uyu munsi mukuru w'abakenyezi, nabo bakiyumva barye bakenyezi, kuko abize bobo baronka inyigisho ahatandukanye, baraja mu cyo no kwita ama formations atandukanye, bagasigurirwa. Niyo umunsi mukuru ubaye, baragenda kuri stade aho wabereye, kuko kenshi usanga bariko baravuga ingene uwo munsi mukuru watanguye, icyo umaze, byose barabivuga. Mugabo wa mukenyezi atagiriwe amahirwe yo kujya ku ntebe y'ishure, wa hariya hasi iwacu, baba mawe ba hariya rero, bajya bajejwe Forum des Femmes, ndabahamagarira kuzogira ama descentes, bakaja kuri terrain, bakaja gusigura uyu munsi mukuru, kugira ngo bose, abakenyezi bose, tuwumve kumwe intumbero yawo, kugira nk'uko uyu muhinga yabivuze, uwo munsi mukuru ugeze ntihagire abawutahura nabi. Ko dufise ubwigenge, icyo bita liberté. Iyo liberté ntibe libertinage, kuca bakora, kuca barengera abakenyezi bambeye, kuca barengera abo bubakanye. Ikindi, notumbereza ubutumwa kuri leta, leta igashigikira ayo mashirahamwe y'abakenyezi kugira ngo ikashigikira mu bikenewe kugira ngo ayo mashirahamwe ashobore gukora neza anonokewe, babafavorize mu vyerekeye vy'amategeko n'ibindi basaba bivuga. Niyo ntererano novuga ati hakorwa iki? Abo bikorana abavuze leta na Forum des Femmes bakigisha neza uwo munsi mukuru w'abakenyezi, bakawusigura, bakawuha intumbero nyawo, ntihagire ababitahura ukutariko. Murakoze. Ego, Isidore, tugushimire kuri izo ntererano mushoboye gutanga kuri kino kibazo. Twibutse abariko baratwumviriza ko turiko turabira hamwe uruhara rw'umunsi mukuru mpuzamakungu w'abakenyezi mu iterambere ry'ikibano. Ariko kandi aha niho tugiye gusozerera kino kiganiro cacu cyo kuri rino genekerezo. Nuko Oscar Ndayisenga, umuhinga yanonosoye ibijyanye n'iterambere ry'ikibano, ndagushimire. Reka tubashimire mwebwe mwadutumiye muri kino kiganiro, twongere dushimire abaduteze abiri, kandi nimwasubira kutwikorako tuzohashika. Abakenyezi babandanye kuzirikana umunsi mukuru, ariko kandi ube umunsi mukuru ubafasha gutegura neza ibijanye no guteza imbere umukenyezi canke guteza imbere ikibano. Uyundi mutumire twari kumwe muri kino kiganiro ni Miburo Isidora, yaje aserukira ishirahamwe Anacope canke ikigo Anacope, ikigo canke ishirahamwe rijejwe amakoperative hano mu gihugu c'u Burundi, ajejwe gukurikirana no gusuzuma amashyirahamwe muri ico kigo, na cyane cyane amashyirahamwe y'abakorera hamwe. Nuko nawe tugushimire. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye cyane kubona mwaranyizeye murantumira muri iki kiganiro.